Hello everyone, hope kuri ase apni khan sob bhal ase. Aji moi aina ase Ace Car Rental. To yate apni khan ke self drive te gari tu pai jabo. Apni khan small, medium, nohole SUV khan lagi koile etu sob gari tu pai jabo. To chutu gari la price tu different, dangor la bi different eneka thakibo. Apni khan daily basis te bi pabo, weekly te bi pabo, aru apni khan monthly moina karne gari rent te lagi koile bi etu bi apni khan pai jabo. To gari la option bishi ase, moi ekta ekta kurina apni khan ke dikhai di ase. Aru kunba gari toh etia bahar te bi jaina ase, hoile bi option te toh thakibo. Apni khan lagi ase koile phone number, address description te ase. Aru address karne Airport Junction, etu la police point, tate aise koile apni khan Ace Car Rental toh pai jabo. To yate koa nishina chutu gari khan, Alto khan pai jabo, Scorpio, Innova, aru apni khan Fortuner, Vitara Brezza, i20, etu khan la option bishi ase. To Thar khan bi apni khan pai jabo, apni khan lagi ase koile toh. To gari la option bishi ase, Bolero. To ki lage apni khan call kuribi, nohole visit kuribi. To apni khan gari la option toh bishi pai jabo. Bishi bhag manu toh gari toh self drive karne bi loi. To etu loa time te apni khan accident kurise koile toh etu apni khan la risk te thakibo. Aru gari khan engine nohole kiba problem olaise koile etu toh etu car rental la malik la upor te jabo, etu karne eku problem nai. Hoile bi apni khan accident kurise nohole kiba bhangai na anise koile toh etu apni khan la risk hobo. Aru apni khan gari lage koile toh 20 years above thakibo lagibo. Apni khan la Aadhaar aru driving license toh submit kuribo lagibo. To aji la video toh bishi lamba toh nathakibo. Ace Car Rental toh gari available ase, apni khan ki gari lage apni khan call kurina nohole visit kurina gari sabo pare. Aru apni khan ke moi information ekta di ase, apni khan yate aina gari sa time te apni khan para bi video banai lobi, bitor la bahar la ki scratch ase, ki biya ase nai, etu khan apni khan bi bhal para video banai na sai lobi, kile koile piche te eku problem na olabole. To etu eni basic ekta idea di ase. Aru gari available ase, apni khan ki lage visit kurina apni khan gari book kuribo pare. Aru ekta information apni khan ke share kuribo mon ase. Takhan bi best try kuri ase apni khan ke bhal service dibole. Hoile bi kunba toh gari rent te lobo, etu piche te mudu khan dhuri na berai. To police khan takhan ke dhuri loi, etu piche te manu bi jail te aru gari bi police station te loi jai. To malik khan jai na aru etu gari karne takhan olabo lage. Etu karne bishi takhan bi dukh pai ase. To ek bari dui bari nohoi na bishi bar etu repeat hoi ase. Etu karne morom para apni khan eneka nokuribi. Apni khan ki purpose karne gari lagi ase, etu karne use kurina gari toh wapas kuri dibi. Eneka mudu khan dhuri na nohole kiba crime kurina toh etu gari toh rent te nolobi. Aru etu request kuri ase, apni khan morom para buji dibi. Kile koile enekai thakise koile toh takhan aru etu service toh bon kuribo lagibo. Aru genuine manu customer kunba gari laga time te toh apni khan napabo. Etu karne morom para eneka nokuribi. Apni khan bhal para etu gari self drive karne loise koile bhal para use kurina toh ghurai dibi koina request kuri ase. To etu thakise Ace Car Rental la. To para tak information di dise, apni khan call kuribi, nohole visit kuribi. Aji karne imani, video bhal lagise koile like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi. To next video log kuribo. Thank you so much.